Amén. Sí, sí. Amén. Mi ta duna un felis atardi, un felis meinta, un bon sabat na kada uno ku ta skuchando, mirando. I mi ta deseá kada un un komienso di aña ku Dios. Nos ta drenta, nos a bolbe kuminsá konta e aña di nobo, aña 2022. E tempunan ta, e tempu ta pèrta mas i mas. Nos mester ta konsiente di loke ku nos ta den i kiko ta biniendo. I e úniko manera pa nos pasa dor di e situashon di e aña aki ta ku Kristu. Sin Kristu ta hopi doloroso, ku Kristu nos ta sigui determiná ku e speransa ku Hesus ta na nos lado, ke ta yuda kada un di nos. E tempu no ta bai ta fásil. E dianan ku ta bai bin nos dilanti no ta bai ta fásil, spesialmente pa e e mundu general i tambe pa e pueblo di Dios, pasobra tur kos ta skibí pa nos. Dios a permití tur kos wòrdu skibí, pero e ta na lado di su yunan. E mensahe djawe ta bai desmaskará e antikristu, anto nos ta bai kita e maskara, anto nos no mester tuma e tempu aki fásil, e podernan ku ta dominando aktualmente, no tuma e kosnan, no tuma e asuntu aki simpelmente kon mi bisa asina superficial. Tuma e asuntu aki sumamente na serio. Nos ta, nos ta deal ku hende, bèrdat, pero e hendenan aki ta endemoniá, nan ta sirbiendo Lucifer. Ya? Anto tuma e asuntu aki sumamente na serio. Nos ta manda siguiente tema. E binimentu di e anticristo. Kiko ke men di e palabra anticristo? Ora bo bai wak e nifikashon di e palabra, e ta papia pa su mes. E palabra anticristo ke men di atversario. Ya? Si Beibel ta papia di e binida di e binimentu di anticristo, ke men ta e atversario. Enton hopi bia ora nan papia di atversario, hopi bia nos ta lenke na diabel, bèrdat ta diabel, pero Diabel ta usando poder humano pa hasi su trabou pa engañá hende. Anto e ta papia, e ta atversario di Cristo kontra di Cristo òf na lugá di Cristo. Término ku por nifiká unu ku ta oponé Cristo o unu ku ta okupá e lugar di Cristo o unu ku ta kombiná tur dos pampel. Ya, esaki ta e poder di Satanas, e poder humano ke ta usa, ku ta ser humano ku ta determiná pa bai kontra di Dios. Anto ya esaki ta tumando lugar den nos bista, anto no tuma e poder aki superfisial. Pasobra e kos ta sumamente serio i e desishon, e mente Ya, di e poder aki, laga mi bisa podernan aki, ta un way nan tin, un kaminda nan tin. Anto e kaminda aki, nan ta bai hiba e mundu aki na destrukshon. Ya, e tempu ku nos ta den, tuma el sumamente na serio, ban buska Dios mas di aserka, mi ta papia pa mi mes tambe, ya, anto pa nos por ta prepará. Ya? Ok. E binimentu di e anticristo i e pèrdèmentu di su máscara. Kiko mester sosodé promé ku e Binida di Kristu. Ora nos bai den 2 Tesalonicensenan 2, 1 ku 2, e ta bisa lo siguiente, Awor nos ta pidi boso, Pablo ta bisa, awor nos ta pidi boso rumannan ku bista riba e binida di nos Señor Jesucristo i di nos reunion kuné, pa boso no wòrdu moví fásilmente. Cristo ta bai bini. Ya? Anto nos ta bai tin un reunion ku nos Cristo Jesus, loke ku nos ta anhelá, loke ku nos ke pa yega pa kaba. Anto e ta bisa pa nos no wòrdu moví fásilmente. Ke men di, pa mi no wòrdu moví fásilmente, mi mester ta hendenan ku ta skudriñá, ku ta studia i ta apliká e palabranan konstantemente den mi bida. Ya, pa mi no wòrdu moví fásilmente. Pasobra e echo ku ta bisa pa mi no wòrdu moví fásilmente ta bini asina tantu kosnan di tal manera ku nan ta parse realidat, pero nan ta bini bou di un kapa di engaño. Ya, anto si mi no ta un hende ku ta studia, ku ta laga e palabra ta un lampi pa mi pia, lus riba mi kaminda, bo ta wòrdu moví fásilmente. Anto e asuntu akí no ta bai a base di nos emoshonnan, sino a base di nos mester tin un mente di determinashon apesar di mi ta para tòg pa loke Dios a bisa. Pasobra e tempu ku nos ta biba akí ta un tempu ku tin asina tantu engaño di e poderosonan ku ta filtrando engañonan gañando masanan di hende. Ta p'esei nos mester biba den e Palabra i pa e Palabra bira un lampi pa nos bianan i lus riba nos kaminda diariamente. Ya? Anto, kiko Pablo ta sigui bisa? E ta bisa, No laga ni un hende gaña boso di ningun manera. Ya, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Anto kada palabra di Dios mi ta para ketu pa analisá nan. Dikon? Pasobra Dios ta papia asina skèrpi, asina kla, pa konsientisá nos i mi rumannan no tuma e tempu akí na wega òf tum'el superfisial. Pasobra e tempu tin ki bira pèrtá pa Kristu por drenta. Ta meskos ku ora Hesus tabata promé ku el a bai Kalvario, el a anunsiá su disipelnan kiko e mester pasa den dje, ya pa asina salbashon por bira realidat. Anto promé ku Hesus bini, e ta bisa nos kiko nos ta bai pasa den dje promé ku su binida. Anto nos ta drentando, nos ta den e situashon aki. Ya? Anto e ta bisa, No laga ni un hende gaña boso, pasobra ta bai tin hopi gañamentu, i nos ta bibando i nos ta eksperensiando e kaba. Ya? No bai pa faboresé hende, no bai pa faboresé outoridatnan, no bai pa faboresé podernan humano, mi rumannan. Pasobra hopi bia nos tin e tendensia, ai no, pa e hende keda bon ku mi. Mi ruman, para pa e palabra, pasobra ta e ta hiba bo na eternidat. Pero esei mester bira algu di nos kada unu personalmente. E mensahe aki ta konta pa mi tambe. Mi ta komprondiendo e mensahe, pero mi ta pidi Dios duna mi forsa. Den mi no ta eksistí e forsa pa mi por risistí e kosnan aki. Ta Dios tin ki dun'é, duna mi. Ya? Anto Señor ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku kaimentu for di fe yega. Dikon kaimentu for di fe? Pasobra e preshonan, e kosnan ku ta biniendo, si mi no ta un hende ku ta stabil den e palabra, tin konosementu di Dios i ku mi ta determiná pa sigui tene na e palabra, sigui sigui Kristu, mi ta laga e palabra bai. Ya? Anto e ta bin scribi, Promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá. Ya esaki ta bisto den nos bista. E hòmber di piká, ya, nan presentá esaki den un tema kaba. Ta e poder humano ku diabel ta usa, ku ta dominando, ku ta gañando gobernashonnan mundialmente. Ya, pasobra piká ta kibramentu di lei. Anto mi por saka ese asuntu aki for di su konteksto. E konteksto ta, nifikashon di piká ta kibramentu di lei. Anto e hòmber di piká aki ta bai kontra di e lei di Dios. E tin su propio dies mandamentu, for di e dies mandamentu di Éksido 20. Anto e ta engañando mundu kompleto. Anto e mente aki di e hòmber di piká aki no ta bai kambia, tende? Pasobra ya tin sentensia riba dje kaba, pasobra e ta pará skibí den e Palabra di Dios. Anto e hòmber di piká aki, anto Dios ta deklar'é e yu di pèrdishon. Pero ora nos sigui analisá, e antikristu lo bini pa obra di Satanas. Ke meni e trabounan ke ta hasi ta pa agradá Lucifer, ta pa agradá Satanas, no ta pa agradá Dios, pasobra e ta kontra di Dios. Anto tin biaha mi ta puntra, kon por ta posibel ku un hende por pensa pa bai kontra di Dios asina aki? Pero e ta bou di influensia di diabel, pasobra el a entregá den man di Lucifer. Anto ora mi sigui analisá e ta bisa, 2 Tesalosensenan 2, 9 ku 10, Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku e aktividat di Satanas, ku tur poder i señalnan i maravianan falsu, i ku tur engaño di inikedat pa esnan ku ta peresé. Ke men di siñalnan, maravianan ta bai sosodé ya atraves di e poder aki. Pero siñalnan falsu i maravianan falsu i tur engaño di inikedat, pasobra su obra ta inikedat, bai kontra di Dios, bai kontra di e palabra di Dios. Ha? Praktiká inmoralidat. Inmoralidat ta dominando nos mundu. T'esei nos ta eksperensiando. Anto e poder aki ta apoyá nan. Pasobra t'esaki ta su trabou, t'esaki ta trabou di Lucifer. Anto e ta bisa, Pa esnan ku ta peresé, pasobra kiko ta pasa? Esnan ku no ta di akuerdo, ku no ke tende, ku no ke tende na e palabra di Dios, ku no ke bini arepentimentu, nan ta apoyá e aktonan di inmoralidatnan aki. Nan ta bini ku defensanan pa defendé tur akto di inmoralidat. Praktikamente ora bo a habri kanalnan, mayoria kanalnan ku ta dominá awor ta aktonan di inmoralidat. Anto nan ta wòrdu apoyá. Ke men di Kristu mester drenta. Pero Kristu a sperta nos tur e detayesnan aki promé ku su binida. Anto nos ta eksperensiando nan. Anto e ta sigui bisa, Promé ku tur engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Anto Dios ta sigui bisa nos awe, Den momento aki, e antikristu, meskos ku su maestro, ta laga su mes hasi manera e ta Dios. Anto e poder humano aki ku Lucifer ta usa, pasobra e tin ke usa e poder humano pa influensiá humanidat. Anto e poder humano ke ta usa anti pa influensiá humanidat den su totalidat, Ya, e ta hasi manera e ta Dios i nos ta mir'é. Tin bia no sabi si, pero no husga. Si, ken bo ta, no ta husga bo ta husga, bo ta mira e kos ta sosodé na bo bista. E echo ku bo ta presentá e palabra aki pasobra bo no ta skudriñá e palabra di Dios. Pasobra bo no ta pone atenshon na e palabra di Dios. Bo ta bai tras di loke ku wòrdu bisá. Pero si bo ta hinka bo kabes den e Palabra di Dios, Dios ta mustra bo e kos kla kla. Anto Dios ta sigui mustra nos, e antikristu, meskos ku su maestro, ta laga su mes hasi manera e ta Dios, segun Isaías dieskuater dieskuater. E tin e spiritu di diabel ku ta disfrasá su mes komo un angel di lus, di akuerdo di Dos Korintionan 11 14, ku ta e tata di mentira, Diabel ta e tata di mentira. Ke men di su sistemanan ke ta bin kuné ta engañonan. Pero e ta maestro den mentira. E ta manipulá asina bunita, ta e úniko manera pa bo disirní e manipulashonnan aki, ora bo kabes ta den e Skritura, bo bista ta riba Kristu. Gobernashonnan di mundu a pega tras di e hòmber di piká aki, a pega tras di e antikristu aki ku e poder ku ta kontra di Kristu. Dikon? Pasobra a wòrdu presentá un agenda asina lukrativo, asina bunita, a wòrdu presentá un Eden, un mundu, ya, asina glorioso nan dilanti, anto nan a pega su tras. Dikon? Pasobra nan no ta habri e Palabra di Dios òf skudriñá e Palabra di Dios. Òf algun ta skudriñá e Palabra di Dios pa saka puntonan pa defendé nan nan propio sistema. Ta p'esei nan ta wòrdu engañá. Anto esaki ta e realidat ku nos ta bibando. Pero abo ku tin e konosementu mester para determiná, pasobra no ta tempu fásil, mester determiná pa para pa Dios, pa avansá apesar di tur loke ku ta bini. Anto Dios ta sigui mustra nos e antikristu su imitashonnan ta kasi asina perfekto ku su siguidornan lo kere nan i Dios mes. Kiko e Palabra di Dios ta bisa? I Dios mes lo permití ku nan lo wòrdu gañá, lagando nan na fabor di un spiritu di eror. Dikon? Promé ku Dios permití e kos aki sosodé ku e hende, pasobra e hende a keda risistí e yamada di Dios. Dios ta papia ku kada un di nos personalmente. Dios ta yama nos. Nos ta skucha su yamada. Nos ke bringa, nos ke sigui ranka, pero Dios ta papia ku nos, asta Dios ta buta nos para ketu pa mustra nos e kaminda ku klaridat. Pero e echo ku mi ta determiná, pasobra mi tin e libertat pa mi mes skohe mi mes destino, mi mes kaminda, e echo ku mi ta determiná pa sigui bai riba tal kaminda, Dios ku konosé mi mente, e ta laga bo. Anto e spiritu di eror ta tuma posishon di bo. Anto ora e spiritu di eror tuma posishon di bo, outomátikamente bo ta kere eror pa bèrdat. Anto esaki ta pasando ku hopi hende. Bo ta sali na defensa di eror, bo ta sali na defensa di inmoralidat, bo ta sali na defensa di e kosnan kontrali, buska manera pa defendé nan, hustifiká nan. Anto esaki ta e spiritu di eror ku ta den bo ku ta hasi esaki. Pasobra bo a permitié drenta. E segun ku nos ta sigui analisá, Satanas ta un eksperto den imitá Kristu. Kristu tin su suidat, su suidat ta e Jerusalèm Nobo, Revelashon 21, 22. Satanas su suidat ta Babilonia, Revelashon 17, 5. E tin e seyo, Kristu tin su seyo, diabel tin su marka. Loke ku ta wòrdu komentá hopi den e lastu oranan aki. Hesus ta bai stablesé, ta bezig ta stablesiendo su seyo riba su yunan pa hasi nos mente firme, pa nos keda stabil, pasobra e tempu di tròbel ku ta drentando aki, pa bo no desviá, pasobra ora bo ta seyá bo no por desviá mas, pero bo no sa ku bo ta seyá. Ta p'esei awor di nos mester skohe pa determiná konstantemente pa paga pa Kristu. E naturalesa ku nos tin aki ta un naturalesa hopi problemátiko, bèrdat? Pero Hesus ta yuda nos pasobra ora mi ta entregá mi mente, mi kurason na Dios, Dios ta fortifiká mi. Anto si e ta sigui mustra nos, Hesus e tin e parti di e divinidat Tata, Yu i Spiritu Santu i Hesus tin tambe e muher bistí ku solo, anto Satanas tin e parti di tin su trinidat, e dragon, e bestia, e profeta falsu, en kombinashon nan ta moviendo, e ta moviendo dor di e podernan humano pa engañá gobernashonnan, pa engañando humanidat. Hòmbernan ku ta sirbiendo Lucifer literalmente ku inteligensianan diabóliko pa hibando hende, gobernashonnan bou di engaño, un mundu kompleto bou di engaño. Esaki ta e realidat. Anto e ta bai wòrdu desbansá. Mi ta bai wak e tempu ku nos ta bai kana pa nos wak ku nos por pasa dor di e tema aki kompleto. Pero nos ta sigui kana. E ta bisa, Hesus tin su divinidat, Tata, Yu, Spiritu Santu, Diabel tambe tin su divinidat, e dragon, e bestia, e profeta falsu. Ya, Hesus tin su iglesia ku ta para pa e muher bistí ku solo. Diabel tin tambe E muher bistí na púrpura skarlata, Revelashon diesshete. Anto Hesus ta Revelashon 12. Ke men di, Diabel ta un gran eksperto den imitá Kristu. Anto ora nos sigui analisá e identidatnan di e antikristu, E personahe aki ta konosí atraves di profesia ku vários nòmbernan. Ken ta konosí kuné? Atraves di profesia ku vários nòmbernan. Ke mende e mesun personahe aki e tin diferente nòmbernan pero ta e mesun personahe. Te mester hòmber di peká, te mester yu di pèrdishon, te mester gran prostituta. Pero ta e mesun personahe ku diabel ta usa pa lastrando mundu na destrukshon. Anto ora mi sigui analisá, e ta e kachu chikitu di Daniel shete i Daniel ocho. E ta e rei di nort di Daniel 11. Daniel 11 ta un di e kapítulonan ku nos mester tin bon konosementu di dje. Anto mi rumannan, e kos a yega riba nos, e kos ta a kaba aki. Pasobra ora Daniel 11 ta haña su kumplimentu den su totalidat, ta ora pa nos bai kas. Anto e kos ta kumpliendo den nos bista. Pasobra e poder di antikristu aki, e poder humano aki ku diabel ta usando, e ta bai dominando, e ta dominando kaba. Pero e ta skondiendo tras di kortina, presentando su mes masha bunita ku palabranan nechi. Pero ora bo analisá den e palabranan nechi mes ku e ta papia, ku e ta bin dilanti, bo ta mira e dragon ta papiando. Anto Dios yuda nos pa nos por para pa Cristo. Anto aki ta determinacion ta conta, no emocion, sino determina pa para pa Cristo. Pasobra bo ta kere ta bo so. Ta e, e dianan ku ta ku ta nos dilanti aki, ku ta biniendo, no ta pa timida hende, sino ta e realidat. Ya nos ta sintiende kaba. Nos a bòlta un aña, hopi hende ta bòlta un aña ku un speransa grandi. E ta pió ku esun ku nos a kaba aki. Pero bos garantia, bo salbashon, bo seguridat ta Kristu Hesus den bo bida. Esaki ta e realidat. Dios yuda kada un di nos, yuda mi mes persona, pasobra mi ta predikando, mi ta papiando, pero mi ta sklamando na Dios pa mi por, pa mi mes tambe por para determiná konstantemente, pasobra mi no ta mas ku bosnan. Pero e palabra di Dios ta bèrdat. Dios su palabra ta fiel i Dios no ta faya. Pero disidí konstantemente. Tin momento bo ta tembla. Tin momento miedu ta buska manera pa dominá. Pero Hesus a bisa, No tene miedu. Ta p'esei Hesus a bisa tantu bia den su palabra pa no tene miedu, pasobra e sa di e kosnan aki. Pero mi mente mester wòrdu ankrá den e realidat Kristu Hesus. I Dios ta sigui bisa nos, E identidatnan di e antikristu, e ta e rei di nòrt, e ta e bestia ku ta subi for di laman den Revelashon 13. E ta e gran prostituta di Revelashon 17. Ta di e mesun poder aki. Pasobra deliberadamente e ta traha kontra di Dios. Anto hopi hende awe ta keda di lòk den su sistema. Dikon? Pasobra nan no ta Habri Skritura. Òf nan ta habri Skritura, nan ta mira loke ku Dios ta bisa, pero nan ta sigui kere den su teorianan. Su teorianan ta kompletamente kontra di e Palabra di Dios, pero nan ta sigui pega na dje. Pero mi ta komprondé kiko mi Dios ta bisa. Hesus ta hasi invitashon pa nos drenta dor di e kaminda smal ku ta hiba na bida eterna. Anto e ta bisa, Espasioso ta e kaminda ku ta hiba na destrukshon, i hopi ta bai den esei. Pasobra den esei mi por sigui praktiká tur kos di mi mes. Hende no ke ninga su mes, hende no ke ninga su mes boluntat ta aseptá e boluntat di Dios. Anto ta hende mes su eskoho. Esaki ta realidat. Manera nos ta terminá un selebramentu di aña. Supuestamente nos ta terminé un, un aña ku a kaba, 2021. Normalmente dia ta kaba na bahada di solo. Pero tin hopi ku ta profesá di ta kreyente, ainda ta sigui tende na diesdos or di anochi. Nan ta kaba drenta iglesia, bai iglesia, selebrá, bahada di solo ku nan felis aña, nan ta drumi sinta warda di esos sol bati pa duna bon aña. Bo no a laga los. Pero nos ta sigui dilanti. Nos ta sigui tene n'e teorianan, e sistema di e antikristu. I Dios ta sigui bisa nos, Identidatnan di e antikristu, e ta e hòmber di piká. Su gustu, su plaser ta bai kontra di Dios, bai kontra e lei di Dios. E tin su propio dies mandamentu. Ta e úniko poder religioso ku tin su propio dies mandamentu ku ta rechasá e dies mandamentu. Anto tin hopi religiosonan ta ankra na dje tambe. Ta p'esei Beibel ta deklará nan komo e yunan. Pasobra nan ta aseptá nuebe, anto nan ta aseptá e lei dominikal ku ta bai drentando aki, ku tur e strategianan diabóliko ku nan ta bezig kuné awor aki, e plandemia ku nan ta bezig kuné aki, ta bai bai yega einan. Tin hopi kos pa nos papia. Pero Señor yuda kada un di nos. No ta basta di konosementu. Mi por tin tur konosementu, pero ta mi entrega diario na Hesus ta konta. I Dios ta sigui mustra nos. E ta e yu di perdishon. Revelashon 17 ta bisa bo, ya tin un sentensia riba dje. E echo ku tin sentensia riba dje, e poder aki no ta bai kambia di direkshon, tende? Pero lòk e gobernashonnan di mundu bèk, e mayoria di nan a kai den su trampa. Dikon? Pasobra ora e yega den nan presensia, e ta bai abou, e ta sunchi nan pia. Anto, ora e hasi e trabou aki, e ta sunchi nan pia poder di e gobernantenan. Ya? Anto ora e lanta, e mente di e hende ta brua, No, kon por ta posibel ke ta basi na aki? No, el a kambia. Anto ora bo firma, bo a pèrdè tur outoridat. Esaki ta e strategia. Pero Dios ta yamando. Promé ku Kristu bini bèk, tera ta bai wòrdu iluminá ku e angel ku ta baha ku gran outoridat di Revelashon 18, pa duna un hendenan un fair chèns pa hala bini na Hesus, pa sali for di e sistema. Diabóliko aki. I Dios ta sigui bisa nos, E ta e malbado. Di 2 Tesalosensenan 2, 2. Pakiko tur e personahenan aki ta unu e mesun antikristu? Pa su obranan. Ya, e ta e rei di nort. Ya, e ta e kachi chikitu, e ta e malbado, e ta e gran prostituta. Kon ku e wòrdu yamá, e ta e mesun personahe ku ta papia palabranan kontra Dios den Daniel shete 25, Daniel 11 36, 2 Tesalosensenan 2 kuater, Revelashon 17 sinku. Su doktrinanan ta kontra di e Palabra di Dios. E ta papia kontra di Dios. Anto mi ke bisa, mi ke, mi ke pa nos ta alerta. Pa esnan ku ta tuma e asuntu superfisial. Pa esnan ku ta bisa, no, bo ta spanta hende. Mi ke pa nos ta bon alerta. E poder aki, ora no tin temor di Dios no, warda bo kurpa di loke ku ta bini. Pasobra e ta konsiderá su mes komo Dios. E ta na lugá di Dios. E ta para den tèmpel di Dios deklará su mes Dios. Warda bo kurpa loke ku ta bini. Pero danki na Dios ku Hesus ta esun mes ku ta bai par'ei. Ningun poder humano no por par'ei. E úniko ku por par'ei ta Dios mes. Dios ta yamando nos pa bin serka dje. Pero e desishon ta den bo man. E segun ku nos ta sigui analisá, kon ku e wòrdu yamá ta e mesun personahe ku ta persiguí e santunan i ta destruí nan. Daniel shete 25, 11 33, 17 seis. E ta persiguí e santunan. Aki ta perseveransia di e santunan. Revelashon 12, 17. Aki ta perseveransia di e santunan, esnan ku ta warda mandamentu, testimonio i fe di Hesus. I Dios ta sigui papia ku nos. Kon e personahe aki por wòrdu identifiká? Kòrda ku e Palabra di Dios mester ta nos guia konstantemente. Lampi pa nos pianan i lus riba nos kaminda. Sin duda ku ta solamente pa su obranan e ta wòrdu identifiká. E obra desgrasoso di e antikristu. Mi rumannan, mi ke pa nos ta biba ku e realidat. E poder aki no tin temor pa Dios. E no tin rèspèt pa Dios. Anto ora no tin rèspèt, no tin temor di Dios, ta sumamente peligroso. Anto loke nan ku ta pa bini, mi rumannan, Ta algunan sumamente forfelu ku ta biniendo. Nos ta bai pèrdè tur kos. Laga nos mentenan di awe padilanti, mi no sa ku tin mañan pa nos, di awe padilanti ankra den e kosnan eterno. Pasobra e kos ta serio. Laga nos mentenan pidi Dios pa nos mentenan ta konsagrá konstantemente, ankra den e kosnan di ariba. Tur e kosnan aki bou nan ta bai wòrdu distruí un bek. E berdadero yunan di Dios no tin lugar pa nan riba e kara di tera aki. Bo trabou i mi trabou ta ta di proklamá e mensahe di Reino pa Kristu por drenta Nos patria, nos tera ta e shelu nobo, e tera nobo ku Dios tin prepará pa nos. Aki no ta di nos. Pero hopi di nos ta ankrá, pegá na e kosnan di aki bou. Lucha fuertemente pa e kosnan di aki bou. E kos ta kabando. Nos ta mirando ei. Mi sa ku bo ta mir'é, pero mi si ta mir'é. I Dios a sigui mustra nos obranan destrososo di e antikristu. E ta papia palabranan kontra e Altísimo, Daniel shete 25. Bo sabi kiko esaki ke men? Ke men di, apesar ku ta Dios a krea e ser humano, apesar ku ta Dios a krea Lucifer, Ku nan ta un ser kreá, ku Dios ta un Dios ku no ta kreá. E ser kreánan aki no tin temor pa e Dios ei. Bo sa kiko e mende esei? Anto si no tin temor pa e Dios ei, esei ta bisa mi ken tin duele ke tin ki destruí bo tampoko. Ken tin miedu pa destruí humanidat kompleto tampoko. Pasobra si e Dios Kreador ei mes e no tin rèspèt, ke no tin temor di dje, ken ami abo ta pa e? Preguntanan pa nos pensa. Anto nos tin un mensahe. Si di awe padilanti, 2022, si nos no ku e mensahe aki pa avansá kuné, stòp di bira rondó, ai di bo. Esaki ta realidat. Resa pa mi, mi ta resa pa bo. Pasobra nos niun no ta mas ku otro, mi hermana. Nos tur tin un naturalesa kaí, pero ta e poder di Dios ta hasi nos fuerte. I Dios ta sigui mustra nos. 2 Tesalonicensenan 2:4 ta bisa nos, E ta sinta den tèmpel di Dios, lagando su mes parse Dios. Anto podernan di gobernashon di mundu ta kargando e komo Dios. Wow! Anto e tin un el a engañá nan tur ku su astusia. Esaki ta e realidat. I Dios a sigui bisa nos awe, Obra desesoso di e antikristu. Daniel ocho, nuebe ku dies. E ta engrandesé su mes kontra e ehérsito di shelu. Wow! Ke men di, wa, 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 laga nos di trata na pensa ta ku kiko nos ta deal. Si e Dios di eternidat, e Dios ku no ta krea ei, e Dios ku a krea, si e poder humano ku ta krea aki ta engrandesé su mes kontra e ehérsito di shelu, bo sa kiko esei ke men? Bo ta komprondiendo kiko esei ke nifiká? Bo ta komprondé, bo ta dispensa ku bo no ta nada p'e tampoko? Anto ban parti e obra di Conflicto de los Siglos pa kaba. Ban prediká e mensahenan aki pa kaba. No tin espasio, mi rumannan. No tin tempu pa pèrdè den 2022 aki. I Dios ta sigui bisa nos, E ta engrandesé su mes kontra e prínsipe di e ehérsitonan selestial. Hopi fresku di su banda, pero Dios lo terminá kuné pronto. Pero e ta bai hasi dañonan mahestuoso. Pero Dios ta yamando su yunan pa sali for di e sistema aki, pa por hinka nan den eternidat. Kaminda no tin morto mas, no tin sufrimentu mas, no tin piká mas, no tin dolor mas. Kaminda nos por biba eternamente den abundansia, den felisidat, den goso, den pas huntu ku nos Dios. Bo no ke ta aya? Pero bo tin ki disidí awor. I Dios ta sigui bisa nos, Obranan destresoso, e ta persiguí e santunan di Altísimo. E santunan ta esnan ku ta teme Dios i ta warda su mandamentunan. E ta persiguí nan. Dikon e ta persiguí nan? Pasobra e tin su propio dies mandamentu. E ta kontra di Dios. Ta p'esei e ta antikristu. E ta na lugar di Dios. E ta konsiderá su mes na lugar di Dios. Ta p'esei e ta antikristu. E palabra ke men antikristu. E ta un atversario di Kristu. E ta deklará su mes Dios. Ta e tin ki reina, e tin ki dominá. E ta konsiderá e mundu akí di dje. Ta p'esei e hòmber, e yunan di Dios no tin lugá pa nan aki den. Ma p'esei Señor ta bisa, Mi yunan sali afó for di e sistema aki, sistema diabóliko aki. No ta tempu pa nos para ketu. Un bes aki tur kos ta wòrdu blòkiá. Ku e evangelio no por wòrdu prediká mas. I Dios ta sigui papia ku nos. I mi amiga e muhé burachi di e sanger di e santunan i di e sanger di e martirnan di Hesus, Revelashon diesshete seis. E poder aki, hende no ta nada p'e, tende? E tin plaser den destruí hende. E tin plaser den drama sanger di hende. Pasobra esaki mi palabra, e palabra di mi Dios ta bisa mi. E tabata burachi no di alkòl, sino di sanger di e santunan i di e martirnan. Pasobra e no tin temor di Dios. Anto hopi bia bo ta yega bo ta trese spiertamentunan aki dilanti, bo ta haña bo ku bo ku atakenan fuerte. Pasobra e enemigu ta bira furioso riba bo. Anto e hende ku no ta para ketu, ku no ke analisá, ku no ke skudriñá pa su mes, ta permití e enemigu us'é pa ataká bo. Pero e hende inteligente, e ta para ketu, e ta skucha, e ta bai investigá promé ke ataká. E ta sali na defensa. E ta para ketu pa bai wak loke ku Dios ta bisa. Anto Dios ta papia kuné kla kla. Esaki ta Dios. I Dios ta sigui papia ku nos. E ta kambia e tempunan, festividatnan i e lei di Dios. Ke mende e poder aki, e antikristu aki? E tin asina tantu poder, no, e no tin tur poder, pasobra Dios a permitié. E tin asina tantu poder te ku el a yega na kambia e Dies Mandamentu. Ante mundu religioso awe, den su masa ta defendiendo un Dies Mandamentu ku no ta di Dios, defendiendo un dia di deskanso ku no ta skibí niun kaminda den e Palabra di Dios, ku ta adorando diabel, Lucifer. Pero niun hende no ke tende e palabra, pero esta esei ta realidat. Siegamente, si no papia kontra, no ta kontra ta papia. E Palabra di Dios mester bira lampi pa bo pianan i lus riba bo kaminda. E mester bira nos guia. Anto para ke tu puntra bo mes, E ta bo guia bèrdat? Dis puntra bo mes. Anto ora si e Palabra di Dios bira bo guia, bo ta laga e podernan aki kai. Pasobra bo ta mira klaramente ku nan ta kontra di e Palabra di Dios. E ta e malbado, osea kontrario di e lei. E ta e hòmber di piká. Obranan desastroso di e antikristu. E ta hasi milagernan mentiroso. Hopi awe ta kore tras di milagernan. Maravianan. Ta alerta. E ta tira e bèrdat abou. E ta tira e bèrdat un banda. E echo ku Daniel ocho diesdos ta bisa mi ku e ta tira e bèrdat un banda, e sabi e bèrdat, pero e no ta aseptá e bèrdat. E ta tira e un banda pa bini ku su propio siñansa dilanti, pa bini ku su propio doktrina dilanti, engañando humanidat. Anto humanidat ku no ta investigando, ku no ta listrando e palabra, ta sali na su defensa pa nan propio destrukshon. Pasobra mi Dios ta bisa mi, hopi ta drenta e kaminda hanchu ku ta hiba na destrukshon. Nan ta ninga di drenta e kaminda smal ku ta hiba na bida eterna. Adam ku Eva wòrdu saká for di Eden pa kousa ku nan a bai kontra di Dios. Anto hopi hende awe ta mal interpretá Dios. Ai no, Dios ta komprondé pa mi. Ta pasobra e ta komprondé, e ta spièrta bo pa bo bira bina e bèrdat. Si bo keda sin bira bina e bèrdat, bo ta wòrdu destruí. E Palabra di Dios mester bira nos práktika. Mester bira mi práktika. I Dios ta sigui papia ku nos. E ta kousa ruinanan grandi, e antikristu aki, e poder aki, ta kousa ruinanan grandi, anto e ta prosperá tambe. Wow! Ke mende Dios ta papia asina kla ku nos? Ta pa nos mira e asuntu, mi hermano. E ta prosperá. Anto tin gritunan, lamentunan, pero no tin nada ku por par'é. No tin nada ku por par'é. E úniko ku por par'é ta Dios. Pero promé ku Dios par'é, e ta mustra bo e bèrdat. E ta mustra bo e realidat pa bo hala bini na su banda. Pasobra ora bo ta na lado di Dios, no tin niun poder ku por bringa Dios. Pronto, anto muy serkano, Dios ta bai paga e poder aki. Dios ta bai kaba ku Lucifer i ku tur su aliadonan ku a kere den dje ku a ta siguié. Hesus a muri pa salbashon di hende, pero masa di e humanidat ta akudí na Lucifer pasobra nan ke prosperidat. Nan ke plaka engrandesé. E riku ta bira mas riku. Pasobra e agenda, e plan ku a wòrdu pone nan dilanti un plan lukrativo, un mundu glorioso a wòrdu pone nan dilanti dor di e hòmber di piká ku ta un engaño fragante. Destrukshon ta biniendo, mi rumannan. Dios ta yamando. Hesus ta bai drenta. Hesus ta yamando bo. Hesus ta yamando nos pa nos hala bini na dje. I Dios ta sigui mustra nos awe mainta. Obranan destrasoso. E ta imponé e adorashon na su imágen i su marka. E ta imponé e adorashon na su imágen i su marka, 666. I e lo proponé pa mata esnan ken no ta ador'é òf no tin su marka. Dikon e mente ta asina? Tene na kuenta ku Revelashon 12, 18 ta bisa ku diabel a baha den su gran furia riba nos. E di, Ai di tera i laman, esnan ku ta biba den dje. Anto diabel a kohe e outoridat, e poder humano aki, e ta us'é pa lastra humanidat na destrukshon. E mente aki ta endemoniá. Pero e desishon ta den bo man pa bo skrudiñá. Dios a permití e Beibel den bo man, den bo kas. Ku guiansa di Dios, Dios ta habri bo huisio pa mustra bo e klaridat. Algun hendenan ta pretendé awe buska puntonan pa defendé nan puntonan. Beibel no ta kaminda pa bo tin ki bai habri pa buska puntonan pa defendé bo puntonan. Beibel ta di habri pa konosé Dios, pa bo heredá bida eterno. P'esei mi ta mi ta pèrdè tempu di bai diskutí Palabra di Dios ku niun hende. Mi ta pèrdè tempu pa bai dialogá Palabra di Dios ku niun hende. Pasobra e bèrdat, e Spiritu Santu ta asina poderoso, ta su responsabilidat, e ta kapas pa konvensé kada hende di piká, hustisia i huisio, pasobra ta su trabou. Un kos mi ke ta den man di Dios, pa prediká e mensahe den su totalidat, manera ta pará skibí. Dios sabi kon pa konvensé kada kurason, no ami. I Dios a sigui mustra nos awe meinta i merdia. Ken lo por ta e anticristo? Wow! Mi ke laga bustan te akinan. Pero mi ke laga bustan te akinan. Ku permit di nos ruman Steven, si tin un oportunidat pa mi sigui otro siman, lo nos sigui ku e tema aki. E ta sumamente interesante. Hesus stima boso. Hesus stima kada un di nos. Su palabra ta kla. E tempu ku nos ta nos dilanti aki ta kaba kos ta bai kaba. E kosnan ku ta bini no ta fásil ni pa e mundu ni pa e pueblo di Dios. Señor yuda kada un di nos. Yuda nos famianan. Yuda nos muchanan pa nos hala na Dios. No bou di emoshon, bou di un konosementu i un determinashon, un firmesa pa para pa Dios. E tempu no ta fásil, pero Dios ta e Todopoderoso ku ta sali na defensa di tur esnan ku a pone nan konfiansa den dje. Su Palabra mester bira lampi pa bo pianan, lampi pa nos pianan i un lus riba nos kaminda. Dios yuda kada un di nos awe pa nos por entregá tur na Hesus. Di aki padilanti, ban biba pa Kristu, ban papia mas di Kristu, ban papia mas di e profesianan aki, ban papia mas di amor di Dios, ban trese e bèrdat den su totalidat. Pasobra Kristu, sea bo papi'é òf bo no papi'é, e ta bin. Anto e tempu no ta bai dura muchu mas. Bon Dios por yuda kada un di nos. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos. Ku permit di Steven, si tin oportunidat, nos lo kontinuá ku e tema aki. So mi bisa aki, mi tin ki bai prediká un otro kaminda. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos. Steven. Amen.